Atención, tribu. Hablar gran jefe. Y yo venir hoy para presentar nuevas reglas de tribu. Regla número 1. A partir de esta luna, ningún indio tener que pagar nunca más por guaro. A danzar. Calma, calma. Regla número 2. Toda indian sorprendida, sin utilizar el sapo, al indio se lo tenéis que emprestar.